Léo et Clara étaient deux amis inséparables. Léo, souvent impulsif, avait tendance à agir sans réfléchir, tandis que Clara, plus posée, préférait analyser chaque situation. Un jour, ils décidèrent de partir ensemble en randonnée à travers une forêt dense et mystérieuse. Le soleil brillait haut dans le ciel lorsqu'ils s'engagèrent sur le sentier principal. Très vite, Léo remarqua un chemin étroit qui s'enfonçait profondément dans les bois. Il était convaincu qu'il menait à une clairière cachée remplie de trésors naturels. Sans attendre Clara, il s'élança dans cette direction, persuadé de découvrir quelque chose d'exceptionnel. Clara, prudente, hésita. Le sentier semblait dangereux et elle préféra continuer sur le chemin balisé. Elle observa Léo s'éloigner, son enthousiasme débordant, mais son regard peu attentif aux racines et aux obstacles qui parsemèrent le sol. Au bout d'une heure, Clara arriva à un belvédère offrant une vue splendide sur la vallée. L'air frais, les oiseaux chantant, tout semblait parfait. Elle s'assit, savourant ce moment de calme et de beauté simple. Pendant ce temps, Léo s'enfonçait de plus en plus dans la forêt. Le chemin qu'il avait choisi se révéla rapidement être un piège. Il était jonché de ronces et d'obstacles. Fatigué, égratigné et surtout perdu, il commença à regretter son choix. Le trésor qu'il espérait découvrir s'était transformé en une aventure angoissante. Alors que le soleil déclinait, Léo retrouva finalement le sentier principal, où Clara l'attendait patiemment. Elle n'avait pas prononcé un mot, mais son regard calme et bienveillant en disait long. Léo baissa les yeux, comprenant qu'il aurait dû écouter son ami. Ils reprirent le chemin ensemble, Clara guidant leur marche. Ce jour-là, Léo apprit une leçon précieuse. L'impatience et l'impulsivité peuvent mener à des impasses, tandis que la prudence et la réflexion ouvrent souvent la voie à des expériences plus enrichissantes. Ils rentrèrent chez eux, écoutaient avec plus d'attention les conseils de son ami. Unis par cette expérience, et Léo, désormais,